Aber wie sagt er, wir brauchen ein Bäumchen. Und mein Gärtchen, hab ich gesagt. Da drüben mein Gärtchen. Ja gut, die Erde kann wieder weg, gell? Also, ich weiß ja net. Das ist halt Boden. Der meine ganzen Spuren. Ja, das ist Hobbyspiel. Der ist da ein Blockwall. Der haut da nicht hin. Ja, den hier. Passt zumindest zu die Treppen. Das ist symmetrisch. Muss sein, oder? Bei Bienchen gehen wir weg da. Okay, Mann, dicht. Aber Platten hab ich gar nicht dabei. Weil ich glaub, das ersetz ich dann durch Plattel, damit ich da Hecken hab. Dann schaut das grün aus. Ja, pass auf, Mann. Das Elend da muss noch weichen, gell? Wenn du mal Zeit hast. Da fliegen die Plattel rum. Und die Kiste des Vertrauens. Brauchst du Pilze? Eigentlich nicht, gell? Und das Bäumchen da. Möcht's zerfetzen? Hey, Fichtel Murphy. Jetzt rückwärts. Nach allen Regeln der Kunst. Jawohl. Beim richtigen Sattel, gell? fett sich wie en Bruggi. Partisan brauch ich net. Mut brauch ich a kans. Groß kann ich a sparen. So, fetz ihn weg. Alter, ich laaf amok. Bin schon net davon. Net, dass mei Platte fällig is. Hey, so, den Teil hab ich schon. Geht das? Hab ich noch rumgemöbelt. Dann fliegt es drum. Da fliegen die Sacker rum, gell? Denn hier tobt ein Wahnsinniger. Da haben wir eine Riesenhöhle. Hey, so, das Schlimmste weg. Du, wart einmal. Hey, grad hinter is. Das Lämpchen. Hey, so, das is ein bissel gemütlicher. Seht das? So mach ich's. Moment, Slap. Der will da bleiben. Okay, Buam. Ja, Tobi. Lerr mi Hobby, gell? Gib mir doch. Ja gut, die Roli, do bat ich och nenni. Weil die vun en annern Baam is. Vun de Schwein bat do nik her. Der Fremdling. So, seht ihr des? Macht die ganze Sach e bissel gmittlicher. Bedeutet, wir machen die Kacke drumherum. Und die muss ich gleich ausschauen, gell? Aber wir brauchen mehr Blumen. Des heißt, ich flatter mal um im vertraute Heim. Man sieht grad nix. Vertrautes Heimchen. Da bin ich. Ja, des weiß ich. Der Lumpe vor der Haustür. Der falsche 50er. Moment, Achstone. Nein, wart einmal. Der bescheuerten Knochen. Weiß ich gar nicht. Mehr Pflänzchen. Alter, Droppings, los do. Axt brauch ich aa keinen. Hab ich einen Bagger? So brauch ich den wieder. Eisen Sticks oder Obsidian Slabs? Was sagt, ich bin voll? Ich glaab des selber nicht. Also, wart einmal, der normale. Wobei, der tut aa, oder? Wie rummert. Ich mein, den annern brauch ich grad unten. Im tiefsten Layer. Bei der Eisenlust do. Obsidian Stick brauch ich aa nicht. Die depperte Holz. Dann haben wir noch Canyon Stone. Mehr Pflanz war noch nicht, oder? Das is des Zeug do. Ich mein, ich brauch eh noch. Ja, zur späten Stunde, wart einmal. Jetzt penn ich mal. Erst noch Sushi, gell? Und dann noch Bett. Dann am frischen Morgen. Konnt Leit schuften. Un prügeln. Ja, du Heiliger. Ja gut, is doch rum. Gehn mer nur weg. Grad die Frage, wie weit geh. Pass uff. Der do unten, der fällt mer uff. Weil do wird dann weitergebastelt. Ich hab gedacht, do hinten im Eck. Es könnt sei, dass do noch Säule herkommt. Nach meinem Plan. Aber sicher kann do net sei. Zeigt er, wie's do grünt? Schun langsam. Mit der Hecke des Vertrauens. Halt mol eingesteckt, gell? Die Biene pennt. Passt. Aber eine Säule. Do noch drum ziehen. Un dann vielleicht mit dem Gitter in der Mitte zusammenlaufen lassen. Wobei Gitter im Holzzaun. Zaun oder Gitter? Kannst du sagen, oder? Oder beides? Mein Zäunchen, pass auf. Hey, das is mal wieder frei Schnauze, gell? Ich hab keinen Plan, was ich tu. Denn irgendwo fällt der schon ein. Auf alle Fälle. Möcht ich do drunter en Block haben. runter im Block. Im Grunde wird's grad a kleiner Gedenkgarten. Ich will grad a bissel schee anschauen. Was sagst denn? Nur Vierter? A vierte Latten. Die muss es sein. So, Bau. Ich glaab, des mag er net. Aber passt des? Und ich weiß ja net, oben drauf ein kleines Dächlein. Wobei, der brauch ich dann, wart einmal. So groß, ja. Ich muss ein bissel freundlicher. Halt den blanken Stein da. Hast du Blumen, Niki? Keine Blumen bei dem Brett. Aber wart einmal. Ein Bäumchen. Da sind Blumen. Oder möcht ich drumherum ziehen? Das gute Grün. Da drumherum. Macht's vielleicht besser. Da wirkt die Flache dann nimmer so brachial. Aber dann brauch ich mehr Blumen. Ja, Blümchen. Im Lager hätt ich zwar a paar, gell, aber bis ich do widder um is aus. Und die Blumen der Vergeltung, seht das? Aber Lämpchen, gell? Lämpchen brauch ich a noch. Aber die kemmen dann mit den Säulen, tät ich sagen, die Lämpchen. Do sin mer halt doch. Das heilige Roof. Ein Kuppelroof. Sehr guter Plan. Oder mit de Blättel um. Für das brauch ich Eisenslabs. Ich such dir noch Blättel. Hat do einer Blättel noch? Wobei das nix so edel ausschaut. Wart einmal. Do geht's widder, gell? Muss jo gut ausschauen. Mann, ich bau doch uns Stall. Ein Blättelloch, wo hab ich das gehabt? Beim Lager, gell? Do war's wurscht.